Ilmunya cuma satu, kalah lo. Iya. Ilmu gue banyak tuh belakangan tuh temen-temen gue semua rontok tahu. Iya. Sedih. Rontok gue. Sakti gue tuh kagak bisa kebelah. Udah lah ya. Capek gue. Nih, ngomongin tidurnya di mana? Kagak tahu, udah kan bini gua tuh. Iya. Tetap bini. Jelas-jelas bini gue, calon bini gue. Iya, kan gua paling kaya, gua nomor satu asli di sini. Ah, Dari iya. Pokoknya nggak ada yang ngalah pokoknya. Gua paling kaya, paling ganteng. Kalau udah habis, kalau mengalah berarti out. Berarti kalah. Gua udah cocok sama Siti Duir. Lu kagak pantes ya. Waduh, kalah aja sama lo. Ayo main keren. Keren nggak? Kagak, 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 kagak. Ini bukan sahabat gue ini. Ya nih, keren, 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 keren. Hah? Pulang kemana? Kemana aja boleh. Kan dianterin. Bang, gua mau beliin rokok satu suap ya, tenang aja. Buat lu panggung ya. Udah lah ya. Apa lu? Hmm? Masih gaya-gaya lu pengen ngerebut Siti Duir ya? Ini beli menang. Kagak bisa gua, tampang lu cuci muka dulu, kayak emperan. Dari tadi.